Phung kaham joto sini khapang ni takuk tai bukuk songno sak sori to ani asak hamtaya 2-3 din romai nai kia haipana norok ni bus kango taisha the latest update renani bagai noron bus kango ma phaikya huilano joto sini ha busa Tripura ni tongui tongnai sini tiprasarok no khani hamjakma tai chobani chiba yafaro tai kha kaham yafaro tangi hinkai tinini hai salono 1949 ni 9 September Government of India by Tripura Kingdom ni je merger agreement engmani sal ambagi tinini salo joto boroktono khapangni hamjakma tai chobani chibai ang yafaro taibo hambai marwo bisas koira sini Agartala ni simi 5th July 2025 ni simi je pedal yatri khaye pray 15-16 jon borok aro ni simi phaine rokno blai ke borno kha kaham te hamjakma te chobani chibai te salute maro haisi asak kosto khlai pray 2500 kilometer himai tini borok Delhi haijaga o sokpaikya capital of India o borok jefuru phai tongo right from the day one blai criticism borok khlaijaka criticize khaijaka borok by baksa buksu khoroksa kotripoi khoroksa khuruksu leader by hamya sajaka borong sabono kuno hamya bkhabai naya karei kha baya karei khana taibo krak khai borok tini kintu himang 2500 kilometer no complete khai tini Delhi haijago borok phai sokpaikya taibo ma saw haisi o Delhi ni program no sung naithok khlaiei tai kabang ma India was a minister song tongmarok MP song tongmarok borok no sini o kha dunuk mani o khorang no borok no sogui renai hini no appointment rokni bagai ang 3rd September 2025 ron ang sokpaikya haisi 3rd September je dino sokpaikya jotto police proshashan bai malaiei jontor montor ni program theke shuru khaiei je staying rokni bagai ang borok bai meeting khlaimani pore borok permission grant khlaikya kintu miani salota mongkha 8 September ma saw haisi mia 8 September o 4 bar